Ағбанда Кадышевтың атынан культура күнінде республикадағы ине тілі фестивалі жұпырды. Бұл чөрімнің көсте қағаш тілін келедір болча. Аныңарда мұнда бір саңай үш министерства бұл марыға қабасша. Бүлтексі Хакасидың Ағбын, Сардың Ағбын пелттері Алтай, Астыз, Би, Пазаташтық аймақтарының оника өмі чилып барған. Күн тозы Пуалайдың Амғы үшіттін көл постілінің епке сілік чоқтын полшытқынын естергі морсымның болған. Бастағы марық ине тілі проекті адылған. Мұнда қайзыларының қыжық деке өст перзі прешколада ол сақстырның тузалынта аларлар. Тіл чүт барза, тамын үзіп барза. Чон чоғық болар. Бастан алда ұлықноныпты. Чүртапчы 580 қызы. Оларының аразыды 296 қадас қызылер. Школды өгірінші 800 болар. Оларының аразында қадастыр 40 бір. Прайзы қадастырену өгірінші. Чи прайзыла чолтырамы тіл пілбінші. Көпізі сөбірлерді өже бабалары читтірі олар өдек төрен түлеріні өтір пілбіншілер. Анаған бұл проект тіл түлерді өрге. Алғыдырға ұға тұза болар. Чоқтергі керек оларының сағызы қостыра олығын оныптағы школыда күчік қырлы сайы қақас тіліне чардылар. Еденен жада күнезері пістің чоның кибірлеріне астамана, сарынырға үжедің ер кибірлістерге чардылар. Ағбындағы пүдіргі техникумында үйдек түрен тіліне чардылған семинарлар, мастер-кластер, іртірігі пөкітчелер. Бұс газет ұзында сғарыр болчалар. Аршандағы ортымақ школадағылар хакас тілінің басшытқан сөз құстарының ар сайт темініп саларға пөкітшілер. Проектің ең көсте болар, әже бабаларға паза үгіреншілерге сөбірі хостыра, сөбірі пастыра, пост тілін үгіренерге аймақ басқа оңдайлар берерге. Бістің школадар, жүршелер аймақ басқа школаларының, ғоратағы аймақ басқа школаларының үйгіріншілері. Базы Ағбын пелттерде аймағының келтшелер. Базы пістің гимназияда хакас тілін бұрайда үйгіріншілер. Че оларының епті жоқтас жаңы ұңдайлар бірде шоғыл. Әже бабалары тіл білбеншілер. Анымары біде сағын бұл школаны асқабыз. Әже бабалары сұрызымызның үйдек асқабыз. Бістің проект адалжа, хакас тілі, менің чонымның тілі. Нуға бұтығыз керек, ұйбат жағызы, пай культурна тарқынан паметтерге. Бістін чир, ұға көп аймақ басқа чірден келген ағал жыларыны ұтырулап жар. Аннана өн көстек проектін қақас тілін қайралап аға бақтар жерға, база қақас чонын культурадынын киберлен ондайларан алар жерға. Үлік көнер үртерге, тадар үйп бұдырып аларға сағын шабыз. Қайдақ сылтық болар, үгіреншілер қоза ұлығылар құстарының қоларынан үгіне пудырерлер. Тадар үп, құлызар қақас чоның үлік күнерін үлтірерге. Немезін жақсы бұл проект, ұлығыларын қоза ұлғанарының аразында қақас тілі қайралер. Ұлғанарының қоза чүртапчат хан чоның культурғанын қолғалыстық білестерен жақсы сарынза алғыдары. Алғыз. Училищенің проекті адалшы. Хакас шиттері ақша тоғының алжан ұлығы немес қойлар фермасы. Біз тадырлыр шылдың шылға маларының, қойларының айғасқын чон қолға біз. Қой қадар жыңыр ұлық санда болжанлар. Қой қадар жы шабан, чечілім қызы шабан қолғы бас. Аға салғын ұңдай боларын керек. Балы түрінің сұғары мал арасында қайынша. Анда ұңдай қызы тарыпшы. Чабан күстінчік, қазық күліп кізі. Ол сөмірінің ұрақы алырды, ұш азды шүтіпші. Анда телевизорның телефоны қасқан емі шоғыл. Үнді қой қатыр жыңыр, постілінің шоқты шылып. Еде қақас тілінің ұрақы алырды, қайралы қалшалы. Анда қысығылтағының қақас тілі қажында шүтіс ұндылбас. Асқыстағы сулықтыр пістің чоны қой тұдып шүтізі, постілін қайралып қалар үзіндішелер. Бұдырықтағы алып бар сұртызын алыптыр Марин үртіріп, чоны қазық жұртызға қығыршалар. Мары қостыра біз мұндық проект әрекшілерге сақтшабыз. Ол алыптыр Мария деп адалчы. Албынжы 2016.
Умарының өн пегіні алыптығнымық албынжыны пастыры читыр арызында хакас тілін тилидер пазатарадыр тоқстыр апарары. Бұл пегіні толдырар үчін мұндық көнігістір тұрғысшабыз. Түрен тілінің чақсы үгрініп, терен пілерге олғанырны көніктірері. Үбекелері біздің кейбірлерін тастабин сағамғы тұста тұзалынары. Читтар арасында хасық чұрта сапаржан көнігістеріні тарадары. Марығы іштірген сонда мұндар читігілер сағып чабыз, бастағызы. Албынжы алыптық намақты болғанна үгірінжі білер. Үкінжізі, марығы тұзында әжі пабалары үткен аралы зарлар. Үзінжізі, спорттың айғас чытқын читтар саны үс барыр. Проект защищать положил андер номинация кирсалтерлер, мы на андер не мы кирбежанер. Проект идёх пас к студентам, кто за скузевские барбан, номинация дебские грамоты пиргенер, не мы сертификат от было в сахшера, ол проект ам адидирга, что с кирсалтерга я сахстерпар. Тузучицы, ам тимдене в положении позаб салнде и целого кирексе в школдарга, азабзарга, тахтим тох спарар пстан. Меня Кадын Камчакова Елизавета, Индеркетчо Ортова школы Югрэндисы. Энет Элинан предтемазы, кибер чуштас пызаны. Пекчан сыру. Пасты чоны киберлерны, чахсы пальбичитканы, чуртасы алган тузалмичитканы. Актуальность. Сағам ғытыста хакасчының қоски бірлерінің аз тұзал чатқаны, алай тұзалы мен чатқаны. Өгіреді программасында хакасчының ки бірлерінің тема хостыры дисті өгіреді қымдай чоғыл. Өм күстік. Бұлғанна рота, бұлғанна сөбірді, бұлғанна чынды ки бірлерінің ұлық тұзазын сезіндәрі, ки бір тұтындарын дейдәрі. Өгіні. Проект хостыры. Хакас чыны кейбірлерді бұлғанына рота, бұлғаны сөбірді, бұлғаны чында алып тарадары. Хакас чыны кейбірлерді чиндызын сығарары пазадис теніп тарадары. Хакас чыны кейбірлерді сезінді чыртасы түрімгіл тұдынары. Бұл стілі чүріс түнді ең чағын, ең білістік, чүреке ең чылық тәл болча. Кирсу мені проект. Өнкістік. Школа синенді хакас тілінің тұзалынары. Райз хакас тілінің жоқын жабыз, жорып ертішебіз. Бегінір. Түрен тілінің баба әджені әдері. Баларды хакас тілінің үгіретігі, қайын таптарды. Кибірлерінің шутасты тұзалынарға. Проектің предметі. Хакас тілінің сөздік байы. Гипотез. Школа чыртарызды, хакас тілі күн сай алды, тіл бұпарар. Проектың аралы сшылары. Таштағы бастағы школы-интернаттың үгренжелер, үгренчелер, бабайчелер. Проектың тұзы 2005-2006 жыл. Проектың иртерл күштіну. Орны таштағы бастағы школы-интернат. Таштыптағы пастағы школа интернат бұл тоқсты библиотека пазы музейнің хады апарыр болча. Ибігде ғортымақ школа тізім, чоның кибірлерін үгірінір кін азырға сақстым. Балаларының чаячы сақстары хайхатша. Зінер, менің адым Кармашова Дарья, ибігдегі ғортымақ школа. Проектің ады, хакас чоның кибірлерін үлікінерін үгіреншін кін азарға. Проектын ұстақшын Зыкулымаева Надежда Семеновна, хакас тілінің үгіретшізі. Мындах күн азылза пост чонының чилігелерін ұндуду бас. Читтір, цөрен, тілеріні, кибірлеріні, культуразына арылысына хайырлар. Пост тілі чоны үчін пылдархирлар. Дақ проекта кемдіп салғабыз. Түрен тілем адалчам. Өнкісте, чарғы сығарғы мультфильмнік, фильмнік паза алып тұғным ақтыр. Сағып жатқан салтарлары. Мультфильмнерна аймақтағы паза республикадағы смейлерді көздірді. Хакас тілінің кемнерді мультфильмнерна дисктерге пазы тарадырға паза интернетті тұзалын арған. Олғанларының арасында хакас тілін пілчеткенлерінің саны әзеріні әзінілерге. Кемнерген фильмні көріп алыңар. Thank you.
Проект хостера толдырган доғызды минам сөбірім баргаяк валеры. Хазық сөбірі, хазық чон толдырган бақтайлы Софья. Чертенча класса мигрэнджа затурнов Данил ол проект хостера позыр кайлы родыны хакас олғы. Бастағы марыға прайымелер чақсы кімнен келгенер. Олар тұлсақ стырны, чұқтысқа керігі оңдай тапқан бозылар, хакас тілін келедеріне хайды ғылу қозым еділ барарчы. Екінші мари ұлым чапсық болған. Олғанар алыптығыны мұқтырны өнендірігі керек болғанар. Идео оларынан қысқы жақ мультфильмнер болпарғанар. Хайпрелерін мұнда көр болыңар. Чиры пасти бүдірді болды. Чизы пасти тазарды болды. Ағын сұғылар ағып шададыр. Ағыс тазы, қады өзі. Қастық пастық шастайға анды мұндылып шададыр. Чирп өзігі киірірсін, өзі пары қысқын тұршададыр. Киірімсінің алтынан қан қара су қарлып, анды ақшыдадыр. Қастық пастық шастайғын алдастын да, қарлып ақын қан қара суыны қаста да, халық албыт чон чүрттіп, қайын ызып, анда ибірлес жададыр. Ұлы ағының ұртызы шерді, қан пегдің ақ үрді ибі, анда қостылып тұрып жададыр. Ақ үрді ибінің алнында, ақ балғажан алтын чечпі де, арын чулы ақ ой ат, анда айлылып тұрып жададыр. Қадырған малдың әзі кізі, халық шының қан биді, ақ ой атыр халық қан, анда шүртіп барып жададыр. Арғал шаттан алған абы қайы, ай арық болған илей кізі. Ақ ой аттың қырыйында, аға құсти балғып салған, арын чулы қара ат, айланып ий біріліп, тұрып жададыр. Әзі ағып қанның балызы, қара тұла аттық қолатай, ерсеніне шейді барған қолыдыр. Әкінжі балызы ағып қанның, қыстың сеніне шейді барған, алтын сүрмезі арғызына чайылып, елің сүрмезі еліне шайылып жүрідір, ағы салызы алтын көп. Алынды құрынды, ақ соян тақларының етегінді, қазір кім сұғының қасынды хакас шон чүртіптір. Шабыл сындырлық бүжен арық, хакас жерін шөмідіп, испайына шаптынып, қалғын шонны қады сүріп, садай шеріне сүздірген. Олар бары бұстың сонды, ұс құлас сұнны құл бүр, алтай сынның үсіне сығары ойлып түскен. Құл бүр түрлі дәсілігіні піскен, құйынай анда тұры түскен. Алтай сынын үстінде отырып, екі үстігін сабынып орылып ша. Қайран менің арлық шүрттім, қайде талыл қалды бұлыр. Қайран оқ шақсы шүрттім, қайде талыл барды. Қайдық нұғы немі талыды бұлыр. Бүр, терізі қояғын кесіп, қойыны қадырған қмалының, халық шонның шолына кіріп, халық салып ойлып барер. Алты қырны азыр ойлан, жетінші қырына сығар ойлып келсе, қадырған мал халық шон, ақшазыды сүруді барер. Алып сада шеріне барып, бозының шүртін бозы талан үшін, бежің арығына айыбен өдір салырғытып, ұшықша құпюр сада шерін зер. Қарағы сілік шақсы шоным, менің шоғым істіңер, малыңар шоныңар айландырып, шақсы шүртіп жадыңар. Эй,
хакастар, албан темнеп саудар ба. Хайдан клайзы кылдап барганна. Тин шохтын мана. Син кемне тим отырышасын? Промны тастаңыр мында хан мерген хайын шүрше. Аның күстік алып, сын шоғыл. Албан келіп жеткенің біз тарынша. Албынарыңны албылыңыр. Ағырын сімжі хан пары бізіңар. Хан мерген келзі прайсынға хумай пылыр. Сырының ауы бұна, андағдарына қа сырының хүйіктіп ся. Тибіргі пес чыл тайғда чүштіп сылған. Чона разызыр амла кірген. Пүлбенде хайда пос қызы, хайда үрді. Шазыныңыр, шазыныңыр, хан мерген келші. Эгегей! Хан мерген тұқтады біз, мен алжыларына шазыр сау. Хайда қаза, мау шазыр қашында шызымыз, мұнда оқты дұзар біз. Мау шынағы мұнда шыстайыншы. Че, хайда қазан? Бұ хайда қаптар? Алтына арабыз тұқырға чыбыз. Бұ қаптар немен алыр балам? Бұстың албаны алып болықша. Қая кетіп көрімді қайда қандық алып болжын. Ауай бұсты алықтыр шағыр ба? Көріп алдың ма? Шоқ, мұңнынмадым. Қата бұқ көріп ал. Керен келшет сай, бозы көріп ал. Кем қазада? Балар ба? Йо, қайды балан, амал күсті чосып көріп сұрыр. Чоқ хан мерген қойлар мұнды. Мен. Бұре қойны маға көрінер? Бір сәрінің қой маға неме болжам? Барып, абаны бот өліп, аны шип алам. Сырынар. Сырының албанырыны қайралып ұлбады біз хан мерген апарсықын. Тайғызар сәрініздер парсықын, мұңзыра зыр, тап алар зыр. Әсті парзар күртсіл зыр. Кем алындық аның сон жүрселерге? Я, керек позы-позы ағыл келер. Постарын көріңер сірердің албына арыңыз. Әді қақас ал көйтік білтірі, мол ханның кізілерін алақтырып, алтынларын, көмірттерін қайрылып қалчалар. Мен әнді позым аралыспам, әнді пістің кластағы олғындар болғындар. Олар ипподромызы шырғындар, әнді фильмі сұрғындар. Оға қанық болғын, әнді қайды монголдар келшелер, қақас шырын завойовыт болырғы жи. И, ну, ходи хакастер оларды алақтырып, сүріп селерін андыра жи. Оға қынық кино болып боларған. Кем арны сағынылған пілшезір бі, кем еткен? Аны Денис Александрович сағынған. Олғынырды олоқ темнен, қады аралысқын тергі бі. Құтус қады іштіргін олғынырды қады болысқын чақсы бұрай етісірғын. Шер басты түт барғанды, шылпыстар қады төрен толықты. Ақша арықтың алтынды, арғыл шоңшықтап бастан. Алтын стол кестінді отырып, ұсау бастамақты шіпшелі. Күнетін мұны ұтақ күліп тұр. Шетті құршы ша бастылы бұсқан. Мұнды астық күстік аңыз, құбынары ақша арықтар сұхан. Қары тасқылынан төзінді, құбынары өр жекі-жеке мергенің қабызы бұсқан. Шетті күнге шеткені, шерге тасқа түскені. Алтын әп мүлген аттары шерге мәтін түскен. Құбан арығынан кежеге емерген, шерге шапсыры тұрыт. Қалы шерінің үстінде, басу қалғы сұқаны. Құбан арығы, азы қап байлыны, бейді қап ебірілі. Кежеге емергені, қары шерге тапта, арғы мойның шары тапқа. Бүл үйіні тіліне темінің сұқаттығы барған. Прайс арының қаттығы сетік болған. Номинациялар көп болғандар бұл жыл.
на номинациялары бірдің бізге андық тоқсидыры келіспен болған мультфильм сұрырғы, алқытығыны мұқты өнендірірге, түрілдірірге. Біз андығы немін ұнтығы аспан болғы, біз сетік болған айлы. Но біз ондай тапқа біз кізілер зер айлын, бізге пілшеткен кізілер көмес болыс бергенір, аның балыр постары мультфильмні өнендіргенір, түрілдіргенір, шоқтынғынр. Алып қалғыз кемдедің көріп, өнер әтті қайдан табарларын чоқтыр берген. Алып қалғыздың сөйлерінің үгі алып чоң сұрыпызша. Аттың чазық үгі алып, күн сұғызы жүрдер ойластықтылар. Чырдың пасқы чырге, суғыдан пасқа суға. Сақ барымыздан ойлас чағадырлар. Хайзы-хайзы, чырды тең ұсталай су. Тегірнің тең чалба қысқас. Анда чылдырап көрінші дедір. Тең ұсталай суға чытыра ойлас келіп, тең ұсталай суыны көр тұрып ұстылар. Тең ұсталай суыны бір хырина, бір хырина. Чытырып көр болмады үкі алын. Хыри бар бар, чоғын бар, сағынып біліп болмадылар. Қолатайның олғы чоқтып тұр. Че барымды, сырбайды ұзы болсы, чапсы күзді қалыз ұзым. Кем ұсталай сыға сен күркер, сай қара атты сен білерзім. Хан меркінің олғы чоқтып тұр. Чоқ абай қарымдаз, талағы күріп үлгін тұр, атан чазып жүрім. Хан құлатайның олғы чоқтып тұр. Мен чапсы күзінің қалызы немесін. Ада менің чоң қымман болады, әжі менің айна чағылы үзі арып. Тең ұсталай сұрының түбіне түсіп, өй, тең алсам, ашырған қалар жүмі чоғыл. Қас келіп тең ұсталай суға кересе кірді. Ата соштан палық болып, көмес салды. Сар чазы, ұлықча ұлған шер. Анда сағыр қаялтында, қойза білдірінде, чазы көл бар. Чазы көлдің сығартастар сөйді тұр бары бұсқаныр. Мол қан тозында бұстың чердегі алып чон. Тастарны тұрғызып, ол орында свет тұрғызған. Тас свет черчаянда сілік көрінгін. Мынан оқ чон постчерлерін үржедан арачылан. Үрсінді. Мол сәрінің хорғыстық ча келген. Лар све алынында прай ча жыларының тұры бұсқандар. Біздің алып чон прай сәрінің ібір тұрсалған. Өліме чоқ свезір кіріп, алай сығып алар, оңдай саңай чоқ жөріпскен. Мол чазының бір чардығы, ойбат сәрінің келіп, қызыл көлде көрген, кістіні чазының тұры бұсқан. База бір чардығы, Скертін пиджи пазына келіп, ұзун хыр озарінде тұрчадыр. Бұстың алып тұр сведің чаласы ханыр, чаласықтың хатық болған. Алып тұр үржені свезір чағын кербен чүткінір. Чаласық үр барған. Бола-бола келгінді, бұстың алып тұрның чалас үшін қылыстары. Чедалары сыдабен прайсын ғылап барғаныр. Чажықтарының соғанары қалбен барғаныр. Пос чирын, пос чонын арачылырғы керек. Анда да, свенің тастарын талып, бұстың алыптары біз, мол чажылары тұрған чырлерге тастап чалар, хродып чалар оларны. Чажы алыптар, бірде тұқ-тұр-тұқпен чалысқанар. Чоқ, сен бұсты алып олбасың, үннері істілчіткен оларның. Алыптар тастан тастар. Жерге қазалып, чатазып болып тұрыбызша. Түскен тасты басқалары, қап чалысша. Хорғыз чоқ свенің алыптар, прайталабыз қанар. Сведің бірттені мұқалбан. Еди, чатастарны тастап, бастың алыптар, мол чажыларын тос болбаныр. Мол чазының пазына сұқшан оңдай чоқта, Олық қалыптар бұстары тасқа құбыл барғаныр. Ол тастар алыптар, амды прай қақас чирінді тұрғылап чалар. Еді қызыл көл хриндігі ча тас,
бджи пазынды, узун хыр озариндагы чатас, сос пилитриндагы чатас, тазоба истинды. Ол тастар амгы туста чатастары тып адалчылар. Ди пос чирин үчүн турсханыр, пыстын матыр алыптыр. Бұл марығының қынық, олық тұсты еңсейдік чардығы болпырған болар. Үгіранчілерінің көп үзімінің алынынды мультфильмнер етпен болғанар. Үгіранчілер олғанарыны оға шақсы кемініп тұрлер. Екі номинация ертпірді, алыптығыны мұқты өнендірір. Базы, пірсі ол қақас тілін теледірінің үшін проект. Ол проекттерде прайзыда шақсы итпірттір. Бүде үгірікшілер темнен сарқын көрдіе, ол проекттің структурасын қайтық салтырға келелерден прай шақсы. Ол проекттерде прайзында 12 командадың проекттері шақсы болған. Ана екіншісін бұл алыптығыны мұқты үнендірерінді оға шақсы күмінікске кірген мұнда прайдар палып шытқын олғанардың тоқыстарын палып шытқын шарғы жылар е прайздың да күміне кірше. Олғанар мұнда көпеледі тоқыс еттірлер. Анды постары қолыс таптырлар алыптығыны мұқты үнендіртірлер постары. Бұл пыстың... Республика Зенинча был школа-интернат, я не знаю, национальный школа-интернат. Анда пустарой нахтерлар по юн артистер шлеп, прямо они мог у вас шахсы шитрхерганер. Анна так нахтерим гельше. И на теле фестиваль Марак нам попоставила чардыгы полган. Тнахсонам Марак узарадылган. И заминды тик петадра да табрах чух чалтырамасюз паза ибде темнен чардых полган. Ол марғылардың арпазағы көздігді көр боларзар.